Үүммүт үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар уонна Любовь Семеновна бүгүн үүммүт үтүө күҥҥэ эйиэхэ улахан баараҕай эҕэрдэ буолуохтун. Бу Байанай ыйа үүннэ, маҥнайгы күнүгэр айардыын, сарсыардааҥҥы чэйгэ, бу ыал үөрэҕиттэн диэн сүрдээх үчүгэй Эркээйи эргиирэ бырагырааманан туһанааччы төрөппүттэргэ көмө сүбэлэр кинигэтэ тахсыбыта. Бу олох туһааннаах күнүгэр, кэмигэр таҕыста диэн бу илин эҥэр улууһуттан Уус Алдантан Бээрийэ кыыһа Хотойук Айгыына тиийдим. Бу маннык үтүө мааны дьоннорбут сүрдээх үчүгэй үлэлэрин, санааларын дьоҥҥо-сэргэҕэ анаан, ордук оҕону иитиигэ төрөппүккэ анаан суруйбут үлэлэрэ бу этэргэ дылы көмүстээҕэр, алмаастааҕар күндү бэлэх буолар. Любовь Семеновна этэҥҥэ чэгиэн сырыт, бу баараҕай үлэн элбэх ааҕааччыларын буллун, элбэх төрөппүт маны туһаннын, элбэх учуутал маны эмиэ туһанан үлэтигэр, үөрэҕэр оҕону уһуйууга бу сүбэлэри туһанан туттуоҕа диэн эрэнэбит. Онон Любовь Семеновна бэйэтэ сүрдээх ити көстөр дьүһүннүүн, элэккэй, бэйэтэ сүрдээх сайаҕас, үтүө-мааны киһи. Үлэтэ-хамнаһа даҕаны барыта дьон туһугар, оҕо туһугар уонна төрөппүт туһугар диэн үйэтин тухары үлэлээн кэлэн бу бар дьонугар күн бүгүн биһиэхэ чөмчөкө сүбэһит буолан олороро сүрдээх үчүгэй. Онон Любовь Семеновна эйиэхэ улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин, чэгиэн сырыт, дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ дьолу-соргуну, ситиһиини уонна бу бүгүн ити көрсүһүүгэ кэпсэтиэр ыйытыктар эмиэ сүрдээх оруннаахтар. Чахчы даҕаны оҕону иитии уонна билиҥҥи аныгы кэм төрөппүтэ диэн хайдах буолабытый диэҥҥэ түбэм эмиэ туспа көрүүлэрдээхпин. Онтукабын ити быйыл Уус Алдаҥҥа улууспар ыыппыт тэрийбит диэн диэн баҕалаахпын. Онон эһиэхэ Уус Алдан улууһун төрөппүттэриттэн, оҕолору аатыттан уонна чуолаан Уус Алдан улууһун Дуораан араадьыйатын эйгэтиттэн эһиэхэ баараҕай эҕэрдэбин тиэрдэбин. Туох бааргыт барыта этэҥҥэ буоллун, сатаныахтан бүгүҥҥү ыалдьыттар элбэҕи Бульбо Семеновна көрөн-истэн олорон элбэҕи истиэххит, элбэх сүбэни-аманы, ону сэргэ киһи бу орто дойдуга баайа диэн, сүдү баайа диэн туох буоларын ону билэн-истэн барыаххыт диэн наһаа үчүгэй сэргэх көрсүһүүгэ олороргут, абыраммыт дьонноргут диэн махтанан туран эҕэрдэбин тиэрдэбин. Доҕоттор, тэрээһиммитин саҕалыаххайын. Бу биһиги үтүө үгэс буолбут айардыын сарсыардааҥҥы чэй диэн тэрээһиммитигэр бүгүн наһаа сырдык, наһаа үтүө санаалаах, наһаа эдэр, эрчимнээх күндү киһибит Любовь Семеновна Аргунова кэлэн олорор. Кинини кытта көрсөбүт уонна кини наһаа үчүгэй Билиҥҥи кэмҥэ туһааннаах, дьоҥҥо олус наадалаах диэн ыал үөрэҕиттэн диэн кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэ тахса-тахсаат, тутатына атыыга биирдиилээн эрэ маһаҕыҥҥа хаалан турар. Онон ыал дьоннор хайаан даҕаны мантан бүгүн ылан барыаххытын, илии баттатан барыаххытын сөп. Чэ эрэ, Любовь Семеновна, эн бу кинигэҥ туһунан кыратык кэпсээ, бэйэҥ бөлүһүөк санааҕын үллэһин биһигини кытта биһиги үөрэ-көтө ону барытын истиэхпит. Ыал үөрэҕиттэн диэн кинигэ туһунан сарсыардаттан эрдэ чэйдээһиннээх презентация барарын туһунан сурах-садьык кэлбитэ ыраатта. Балаҕан ыйыгар Билии күнүн көрсө Ольга Андреевна курдук гынан эрэбит диэн миэхэ сөптөөх. Ону мин бырастыы гынан билигин мин кыайар кыаҕым суох диэн быһаарбытым дии. Инньэ гынан дьэ куһан көһөн бу саамай тоҕоостоох, саамай үчүгэй күннэр бу баай байанай байанайдаах сэтинньи ыйбыт олох кугатын саҕаланар күнүгэр биһиги мустан олоробут. Баҕар дьоннор кэлиэхтэрэ, кыратык аадырыспыт сыыһа олорбут диэни, үөрэнээччилэри бэйэн кэлиэхтээхтэр этэ. Ол гынан баран дьэ кэлбэтэхтэрин даҕаны иһин биир ону ситэрэн-хоторон биэриэххэ сөп этэ. Так, бу кинигэ хайдах тахсыбытын кэпсиибин да? Кинигэ тула кэпсэтиибит. Кинигэ тула. Кинигэ тула. Эн манна Кинигэ. тугу Аха. туохха уурбуккун, туох санаан Сөп. киллэрбит? Мин бастаан бу дьоннорбун барытын билиһиннэрим этэ. Бу мин аттыбар былыр-былыргыттан бииргэ үлэлээбит Төҥүлү оскуолата бииргэ үлэлээбит дьүөгэм, коллегам уонна Төҥүлү оскуолатын музейын төрүттээбит, кыраайы үөрэтээччи, бэйэм чэ туоҕум диэхпинэй, туйах хатарааччым да диэтэхпинэ сөп буолара буолуо. Вера Андреевна Сотникова диэн саха тылын үөрэхтээҕэ. Кини буоллаҕына туох дьиҥинэн дьиҥинэн биһини кытта сылдьыспытар аатыахтаах этэ диэн. Ону мин эмиэ халаатнаспынан кыайан сылдьыбакка хаалла. Ол иһин буолла бу кинигэҕэ кини кинигэ кини туун туох ыстатыйатын киллэрбит. Бэрэ бурдук барабын диир посол Бу дьэ Татьяна Жиркова диэн олох саамай биһиги туохпут диэн буоларый? Бахарыйпыт Кэскилгэ өр, өр, өр кэмҥэ үлэлээбитэ, ол иннинэ Чуораанчыктан быһа биһи билсэбит, суруналыыс, суруйааччы, үрдээх эгэлгэ талааннаах киһи Татьяна Жиркова билигин олох саамай-саамай биһиги олохпут, биһиги олохпут саамай киин боппуруоһунан дьарыктана сылдьар. Ол курдук кини бу туран хаалбыт туох диэн норуот педагогтарын ассоциацията билигин чөлүлээбэт, саҥатын этэ суох. Ол иһин буоллаҕына кини билигин лаборатория тэринэн саамай биһиги кииммитигэр Чиряевтар ааттарынан гимназияҕа баран лаборатория тэрийэн үлэлии сылдьар. Кини бэйэтин санаатын оттон кэнники тиэҕэ. Хаамай кини манна туоҕа диэн Кэскилгэ саамай бастаан бу кинигэ туһунан сөхпүт уонна махтайбыт уонна тыл тарҕаппыт ким эрэ манна пиарщик баар, ол пиардаабыт киһибит дьэ бу Татьяна Жиркова буолар. Бэйэтин мнениетин этиэҕэ. Онтон ким баар итиннэ? Аха. Эн бэйэн этиэн дии. Мин булдаанан Чирээттэр ааттарынан Национальная гимназия алын кылааһын Ой, иккиэн кэлбиттэр эбит. Дьэ үчүгэй. Очень приятно. Бииргэ үлэлиэхпит. Так, бу буоллаҕына дьэ самый главный киһибит Лыткина Марфа Петровна диэн Сайдам диэн кинигэ издательствотын мин саас үйэ тухары чэ омуннаатахха сүүрбэччэ сыл буолуо да. Уон сылтан бииргэ үлэлиибит. Уон сылтан бииргэ үлэлиибит. Бииргэ үлэлиибит. Ол тухары сүүрбэччэ кинигэ таҕыста. Ону мин кинини издателим эрэ диэбэппин, кини мин идейный вдохновителем. Холобура, бу кинигэҕэ наһаа интэриэһинэй ыстатыйата киирбитэ. Эрилиги бэйэтин олоҕун устатын тухары үөрэппит, кинигэ бөҕөтүн оҥорбут, уонна үстэ оҥороору сылдьар киһи. Мария Егоровна Филиппова диэн мин олох Чэ, уҥа илии, эн бу уҥа өттүгэр олорбокко гынан баран Мария манна олоруох. Новосибирская Новосибирскайынан, Мэҥэни Мэҥэнэн, Чурапчыны Чурапчынан бары бииргэ субурһа сылдьабыт биһиги. Так, вот еще дьэ бу төрдүбүт төбөбүт Бэдьимэ сириттэн кэлбитэ. Мин манна этэн аһарыаҕым. Саамай эмиэ дьэ айылҕа дьоһун педагог диэн бу бачча буолбатах биһи икки күннээх улаханнаах сүүнэкэй биһиги тугу сүүрбэччэ сыллааҕыта дии. Сүүрбэччэ сыллааҕыта конференция тэрийэн турабыт. Онно фитобар, эһи бу мантыгатынан киэн туттуохпутун баҕараатта биһиэ фитобар баар этэ эпти. Хүрбэ сыллааҕыта. Гаврил Угаров бурдук диэбитэ. Любовь Семеновна эһиги бу манна туох диэн куоракка даҕаны буолбат конференцияны ыытабыт ыытар эбиккит диэн. Ол туһунан информацияны анны биһиэхэ баар, ол туһунан этиэҕим. Онно фитобары тэрийбит киһи кэлэн олорор бу. Олох үөлээннээҕим, биир дойдулааҕым, аймахтарым ийэ аймаҕым ийэ кылына. Уонна чугас соседпыт. Умса түстэххэ сүүстэн, тиэрэ бардахха кэтэхтэн өйүүр киһи. Макарова Валентина Васильевна диэн детсад сэбиэдиссэйинэн өөр да өр Бэдьимэ диэн үсүһүрдээх үчүгэй сиргэ үлэлээбитэ. Уонна мин. Бу уопсай үлэ. Мин эрэ үлэм буолбатах бу, табаарыстар. Бары кыттыбыт дьоҥҥо олох наһаа улахан махталлаахпын. Биһи саамай-саамай туох диэххэ сөбүй миигин инноватор педагог диэн ааттааччылар этэ. Новатор, урукку новатор диэн тыл баар этэ, ону ити тыл үөрэхтээхтэр инноватор дииллэр. То есть. Инновация диэн тылтан таһаараллар. Мен ол инновациям буоллаҕына дьиэ кэргэни кытта социальный педагог үлэлэһэр, социальный педагог кини буолана государственный программаны толорор, политиканы ыытар. Ким кыамматы, ким ыарахан итиллиллээҕи эҥин ону көрөр. Вот социальный педагог. Аха. Паёк түҥэтэр, кыдыҥҥа илдьэр, оннук маннык барыта. Оттон сайдыы диэн хэптиэ. Сайдыы диэн буоллаҕына бу киһи бэйэтэ буолла. Иһиллэ. Личностка туһаайыллыбыт. Ол личноһы кытта дьиэ кэргэн педагога үлэлиир диэн мин санаалаах. Бу Бэдьимэ оскуолатыгар сэттэ сыл устата педагогическай наука доктора Николай Дмитриевич Неустроев салалтатынан биһиги туох диэн эксперимены ыыппыппыт. Эһэмиэ гитарыҥ эрэ бу дьэ туохха Чиряевтэр. Туох диэн туох диэн Оо Тут миэхэ этэн биэриҥ эрэ. Норуот педагогатын принциптэригэр олоҕуран, тыа сирин оҕото тус сирэйдээх киһи быһыытынан бэйэтин сайыннарыыта диэн. Этти. Онтойбут буола хебилигин дьатахан кэллэ. Хас сыл буолла биһи оҥорбуппут, араатардаабыппыт, туох да буолнай булбат төбөдьүмэҕэ. Ол быһыытынан үөрэҕэ иһирдьэбит билигин. Аны мантайбыт буоллаҕына, үнүрүүн тугу көрбүппүт буолуо, били бассаабыҥ ини туох диэн ол мунньах кэнниттэн туох диэн биллэрии тахсыбыта дии правительственном на правительственном уровне в республике Саха внедряется семейная педагогика диэн это наш мен республика аан бастакынан дьэ бу боппуруоһу айбыт ол инноватор Махтал. Спасибо, дорогая. Дьэ уонна буоллаҕына бу кинигэ туһунан быыкаатык этэр буоллах кып-кыратык эттэ. Ол бастакы кинигэни сүүһү бэйэтин хаччытынан таһаарбыта. Биһи ону дэлби меценатствоны киллэрэммин дьэ. Онтон стартаммыта дии. Да, онтон стартаммыта. Ол туһунан этиэм. Ыксаама. Онтон буоллаҕына аны туран бу айардар Ото бэйэм дьиҥинэн киирэ сылдьыбытым батта. Бэйэм туруорустаҕым дии. Онно Август Васильевич олох сразу же көрдөһүннэрэ барбатаҕа. Көрдөһүннэрбэккэ 800 экземплярынан бары библиотекаларга тиийэр гына диэн булбат да. Оннук диэн расчеттаах дьэ таһаардылар. Бу наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр. Ольга Андреевналыын биһиги дуогабар бөҕөнү тууһэсчэ сылдьабыт. Булбат да. Үлэлэһэ сылдьабыт. Уонна буоллаҕына ким ким этэй Александровна? Людмила Алексеевна. Людмила Александровна диэн самай лучшай үчүгэй редактор оҥордо. Аны туран самый интересный диэн бар. Кинигэ таххаатын кытта олох үһүөн олорон эрэн бу кинигэ туһунан бэйэлэрин санааларын этэн-этэн этэн кэбистилэр. Олох готовай. Готовай материал дииллэр хэпти. Онно буоллаҕына туох бу чэ бары билэҕит иһин арыйталаан көрдөххүтүнэ кырдьык даҕаны наһаа современный кинигэ. Ону саамай-саамай мин үөрэрим диэн бу Бэдьимэ кэнниттэн Дьокуускайга кэлбитим кэнниттэн бастаан Николай Дмитриевиһы кытта сылдьабын, онтон сылдьабын буолар. Виктор Даниловы кытта сылдьаммын. Семейный педагоганы кини подхватил. Айылҕа дьоһун педагог диэн өйдүүт да, конференцияны кини эмиэ бэйэтин хаччытыгар таһаарбыта. Академия шаг будущее диэн бар этэ. Ол ону кини туохтуу сылдьан бу наһаа да үчүгэй эбит диэн олох кини ылбыта уонна ол кэнниттэн биһиэхэ меценат буолан хаалбыта. Онон та хуохта буоллар махтал. Кини буоллаҕына бу бу кинигэ предисловиелаах. Олох барытын барытын ыраас музыка ууран биэрбитэ. Кэннигэр буоллаҕына норуот педагогтарын ассоциациятын правлениетын председателэ Уйбаан Уйбаанович Кондаков уонна бу кинигэҕэ буоллаҕына туох структуратыгар мин болҕомтобун ууруом этэ иннигэр биһик ырыата диэн баар. Бу Аржакова Надежда Алексеевна диэн Уус Алдан саамай эмиэ бастыҥ киһибит олох айылҕаттан этитэн кэлбит киһи дьиҥнээх кырдьык. Ол тылларыгар биһиэхэҕэ ким Клавдия Ивановна Рожина диэн кырдьаҕас үлэһит баар этэ, музыкальный. Ол матыктаан биэрбитэ. Онно презентация ыллаабытта дии, өйдүүт да. Быкайкан оҕо биһиги ырыатын ыллаабыта дии. Юбилейга. Юбилейга. Көрөрө бу манна буоллаҕына туоҕа наһаа ис хоһооно наһаа улахан. Бу биһиги ырыатын тоҕо иннигэр турар буолбут диэн буолан икки причинэлээх. Бииринэн. Бу кинигэбитигэр буоллаҕына бу эркээйи эргиирэ саамай-саамай особенноһа хас эрэ сэттэ сааһыттан ииттиэн буолбатах оҕо үөскэҕэ түһүөҕүттэн ылата сайдан барар диэн перинатальный возраст диэн хэпти или же нерожденный ребенок диэн еще нерожденный ребенок диэн ол нолуттан 9 ыйыгар дылы барыта онно сайдыы барар эбит саамай улахан сайдыы онно барар эбит хэпти ону буоллана биһи туохтурбутугар манна киллэрэрбитигэр материалы кайын булбатыбыт, потому что буоллана манна биһиэхэ түнүк движение суох. Ньургустаана Алкавиадовна Иванова диэн билэрбит болуким. Иванова Клавдия, ага. И туоҕа оҕото кини ылсыһан первая поликлиника үлэлиир Только кинилэр буолана медицинскай өттүнэн көрөллөр. Биһиэни буола педагогическай өттүнэн. Хепти. Ол иһин дьэ бу биһи ырыатын ыллыахха, оҕо үөскээбит оҕону кытта кэпсэтиэххэ, омук тылынан кэпсэтиэххэ эҥин диэн дьэ инньэ диэн түөрүйэлээх бу. Онон биһиги ырыатын туоҕун Майатааҕы музыкальнай оскуола дириэктэрэ бэйэтэ олох ылсыһан манна үлэлэһэ иһирдьэр. Хаһан эрэ иһиллиэ эһэптэ. Аха. Иккис курдук буоллана бу. Күрүө курдук. Күрүөлээһин. Бас иннигэр биһик диэн кэннигэр буоллаҕына өйдөөн көрбүт буоллаххытына Любовь Аргунова «Ыра санаа» диэн хоһооно эмиэ ырыа буолан аха бу ыра санаа диэн ыллаттаххына кэнниги ыллыаҕым баҕар аха ыллыахпыт даҕаны ээ ыллыахпыт баҕар так бу манна эркээйэр диирин саамай сүрүн тоһоҕолонон бэлиэтэнэрэ бурдук диэн оҕо айдаргын арыйыы дииллэр кинилэр айдаргын дииллэр биһи буоллаҕына бэйэбит үөрэммит тылбытынан саамай иитии сайдыы саамай сүрүн сыалынан туох буолар диye. Оҕо олоххо миэстэтин таба булунута. Онтон ардык хуох эбит. Ол иһин профориентация ыытыллыахтаах. Бу свидетель болорор. Биһи Төҥүлү оскуолатыгар республикаҕа аан бастакытан тыа сирин оскуолаларыгар туоҕу оҥорон турар профориентационный кабинет. Быйыл ити Михаил Ильич эрдээх оҥорбут киһи туораата. Так, манна Ыра санаа туһунан эттэхпинэ буола маннык. Ыра санаа уопсайынан киһиэхэ туох туох диэххэ сөбүй? Саамай баҕа баар буоллаҕына, интэриэс баар буоллаҕына. Оннук батта. Аха. Бу туохтуоҕум мин кэннигэр оттон балары тарҕатыаҕым бу олох дириҥ ис хоһоонноох педагогическай туох диэһэн тускулааһын аҕаллым эмиэ биир эмиэ мин санааппыт бэлэмнэн биэрдэ бу. Сөп. Онон буоллана бу күрүөлэммит. Биһиги көмүскэллээхпит. Күрүөлэнэн сылдьар бу. Эпти. Онон своеобразный кинигэ көрбүт эрэ хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн ылынар. Август Васильевич не диэбитэ диэн олох тиэрдээрин, кинини кытта кэпсэппитим, биэрэрбин биэрбитим, ыларын ылбытым, эптиэлэрбин Онон дьэ хаҥа буолаары турар хаҥа дьылга баҕар киирэ сылдьыам, иккис кэпсэтиини ыыта. Так, күрүөлэнии туһунан главный идеолог Мария Егоровна. Бу кинигэҕэ ыстатыйалара бааллар олох туохтаарын өйдөөн көрөөрү. Сөп, мин биир билиилээх баайы киһиэхэ бурдук диэн хайатым. Вопрос биэрэ сырыттым бу. Эһиги эмиэ толкуйданыҥ. Киһи бу сиргэ тоҕо кэлэрий? Тоҕо ыал буоларый? Толкуйдаарын уонна бэйэҕит этиигитигэр бука баһаалыста кэнники иккис кинигэ киирэр гына эмиэ этээриҥ сөптө. Чэ манна бэйэҕит билэ сылдьаҕыт. Саамай главное буоллаҕына бу туох диэн. Төрөппүтү иитиигэ Дьокуускайдааҕы ыал култууратын киинэ Мин эйгэбин педагогическай мастерскай оҥорон таһаарбыт. Инникитин дьэ педагогическай мастерскайбыт сайдаары турар. Өссө биһиги ыллыахпыт онно, өссө уруһуйдуохпут, кырдьыыны утары туруулаһыахпыт. Эҥин оннук подо халайааччыта кырдьаас буолла диэбитэ. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, Бичиктиин, Айардыын бииргэ чээйдиир бырайыак ыалдьыттара махтанабыт. Бу өрүүтүн этэбин айар наһаа үчүгэйдик айа тута сылдьар диэн уонна кэмигэр уонна сөптөөх литератураны дьоһун таһаарыылары таһаарар. Онон Август Васильевичка өссө төгүл махтанабын. Бу кинигэ мин куппун сүрбүн туппут кинигэ бастакы кинигэ бу баар. Дии Любовь Семеновна кэскилгэ үлэлиир кэммэр ааһан истэхпинэ Бу кинигэни көрдөрбүтүгэр хаба тардан ыллахпыт дии биһиги өйдүүн-санаалыын мин директорым Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын директора Ольга Ивановна Семенова сүрдээх киэҥ дириҥ толкуйдаах салайааччы баар. Аны кинини кытары Ольга Ивановналыын сүбэлэһэн биһиги Любовь Семеновнаны ол кэмтэн ылата Вербовкалаабыппыт. Отой биһиги мындыр сүбэһиппит, эдьиийбит, туохпут дьиэ кэргэн педагогун быһыытынан бэйэбитин кытары сайдыыны тэҥҥэ тутан илдьэ сылдьабыт. Сөп, онтон наһаа киэҥник барыахха сөп бу кинигэ тула, онтон бу салгыыта бу баар. Бу хас биирдии саха ситэ саҥардыллыбыта. Аха дьиэ кэргэн алаһа дьиэ кэргэҥҥэ хас биирдии ыалга сандалы остуолун үрдүгэр оҕоҕо, ийэҕэ, аҕаҕа, эбээҕэ, эһээҕэ сыттыгын анныгар ууруна сылдьар бу туох ориентир диэн билигин онтон мин нууччалыы этэбин ыйынньык уонна методическое пособие диэммин көрөбүн сөп. Онтон мин бүгүн тохтуурум диэн онтон бу баалыаххыт гынан баран эрдэ түһэн кэбиһэбин. Эко-духуобунас диэҥҥи түбүгүм барардаахпын сөп, ол иһин этэн кэбиһээри гынабын. Оттон Иоган Егорович Максимов сахаттан бастакы уонна билиҥҥи кэмҥэ бүтэһик учуонай атомщик киһи баар. Виктор Данилович Михайлов эппит мындыр этиитин аҕалыахпын баҕарабын. Хомойуох иһин, биһиги аттыбытыгар баар кэрэни, үчүгэйи сатаан көрбөт эбиппит диэн. Аттыбытыгар хаама сылдьар бу курдук дьоннору биһиги 60 сыл устата саха нуучча култууратыгар культивизация муҥур чыпчаалын туппут Биэһинтэн тахса сыл уран куйаҕын бэйэтинэн оҥорсубут, тэлбит киһибит бу, бу баар Иоганн Егорович. Кини буоллаҕына наһаа дьиибэ культураттан духуобунаска үктэнии уонна тахсыы чыпчаалын кут дабаан сайдыы тускула диэн бу оҥорор. Сөп, маны билигин өссө төгүл ис сүрэхпиттэн, үс куппуттан бар дьоммор этиэхпин баҕарабын: өйдүүр, өйдөнөр уонна бу тиэмэнэн дьарыктанар кэм кэллэ диэн. Алларааттан, ол аата үөһэ алларааттан бу биһиги, биһиги диэн буолбатах, биһиги ситимҥэ элбэхпит. Онно балачча үлэ барда. Бу экодухуобунас диэн тугуй диэн. Социология наукатын доктора Ульяна Алексеевна Винокурова этэн турар: айылҕа тыынынан айыы тыыннаныы диэн. Айылҕа тыынынан айылҕа айылҕа ситиминэн айыы тыыннаныы диэн. Онтон Еган Егорович экодуховнаһы аҕыс өттүттэн восьмигранно көрөр кини. Күн-түүн аайы уларыйан сөп. Ол гынан баран саамай бүтэһик этиитэ киниэнэ маннык диэн. Экодуховность – это гуманитарная инновация диэн. Чирээйэптэр аатынан национальнай гимназияҕа биһиэхэ 1400 сахалыы эйгэлээх куттаах оҕолор үөрэнэллэр. Биир бастакынан ти Любовь Семеновна эттэ дии, Еган Егорович идеологиятын уонна бу Любовь Семеновна ыал үөрэҕэ диэн эйгэтин олох үөрэҕэ норуот педагогикатын киинэ хаба тардан ылан бу икки киһини ситимнээн Бу икки киһини ситимнээн бу былырын педагогическай дьаарбаҥкаҕа иитии бырайыага Кут дабаан сайдыы үөрэҕэ диэн биһиги маннык концепцияны оҥороммут киллэрбиппит. Онтон Еган Егорович Еган Егорович хайдах ыксыыр курдукпун хайдах киллэрэбитий, сайдыыга хайдах тугунан киирэбитий диэн. Биһиги билигин кэхтии туһунан кэпсэппэккэ, кэхтииттэн биһиги потребительскай сиэмэх обществоттан созидательнай айар-тутар дьайар эйгэҕэ хайдах быһыылаах киирэбитий диэн. Ол хас биирдии киһи билигин хата слава богу диэн бэйэтин иһиллэнэр, бэйэтин кэтэнэр, кэмэ кэлбит. Сөп. Айылҕабытыгар биһиги төттөрүтүн сыһыаммытын, өйбүтүн-санаабытын уларытан хайыһар кэммит кэлбит диэн. Өйдүүр, харыстыыр кэммит кэлбит диэн. Онно ханнык туох ньымалар баалларый диэн. Сөп. Ону ыллыбыт эрэ маннык кэпсии-кэпсиибит биһиги хайаабаппыт була туох эрэ источниктар, туох эрэ ньымалар бааллар. Сөп. Онон бу кинигэ тахсыбыта отой бу быыһаныы. Чиряевтар аатынан гимназияҕа биһиги внедрение инновации эколого-духовного созидания в учебной программе образовательных учреждений диэн бу внедрениетын суруйдубут. Предметинэн биһиги бу экодухуобунаһы хайдах баҕарар гынан киллэрэр кыахтаах эбиппит диэн. Аха, ону мин бүгүн түгэнинэн туһанан бэйэм гимназиям директорыгар Валентина Семеновна Пермяковаҕа махтанабын. Сахалыы эйгэни мээнэ ыллыҥ эрэ түөрэттэн киллэрэн барбаккын. Бу Еган Егоровиһы кытары эмиэ бииргэ тэҥҥэ тыынын салгынын илдьэ сылдьар киһи, онон Онон онтон бу икки киһи мин дириҥник ытыктыыр-убаастыыр дьоннорум аны экодухуобунас ыал эйгэтиттэн саҕаланар. Ол иһин бу олох нууччалыы эттэххэ бу кладистар. Чакырга баран кэллибит, Чурапчы Чакырыгар биһиги элбэхпит, аҕыйах буолбатахпыт. Оскуолалар бааллар, педагогическай институт баар, Анна Николаевна Неустроева эмиэ биһиэхэ онтон туохпут, наука өттүттэн биһигини көмүскүүр, наука өттүттэн күрүөлүүр киһибит Анна Николаевна Неустроева баар, биһиги онно Пединститут барыта, кафедра барыта. Уонна Кэскил оҕо бэчээтин кыһата Чиряевтар гимназия бу ыал эйгэтэ тосхол туһунан ким кэпсиэҕэ. Онон бу икки сиэттиһэ сылдьаллар, хаһан даҕаны арахсыбаттар, экодухуобунас ыал эйгэтиттэн тахсар. Мин манан этэн бүтэбин. Еган Егоровичка махтал, таптал, эрэл биһигини кытары уһуннук сырыт, үөрэт, иит, сайыннар биһиги эйигин кытта бииргэбит. Иһитэрэ экодуховность диэн буоллаҕына маннык. Биир хектон кини аҕа биэстээх дии. 80 сааһыгар манна кэлэн улахан олох ступени диэн бэйэтин концепцията оҥоруллубут халыҥ кинигэтин духовность академията презентациялаабыта. Онно дьэ чуть больше вот бу сүүрбэччэ киһиэхэ презентациялаабыта. Ол аата оччолорго кини концепцията өйдөнүллүбэтэҕэ. Сөп, онтон биһиэхэ хаалларан барбыта мин буоллаҕына хайдах эрэ били айылҕа дьоһун педагоги ыыппыт буоламмыт уонна оказывается биһиги олох букатын эрдэттэн даҕаны ити кини этиитин бөтүүтүн атын тылынан этэ сылдьар Биһи этибит духовная психология диэн. Бу кинигэҕэ Марфа Петровна о духовной психологии диэн статьята баар. Олох интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына ити Марфа Петровна Куличкина хоһооннорун биһиги туохха биэрэ биэрэ сатаабыппыт били конкурска. Онно кини туох быһыытынан, быһаарыы быһыытынан онно оҥоро сатаабыта. Эмиэ өйдөнөн Инньэ гынан кэлбитигэр биһиги Мэйэ Хаҥаласка таһаара сырыттыбыт. Мэйэ Хаҥаласка буолбут случай кэпсиибин, чтобы люди знали. Да, да, да. Рассказывай. Мэйэ Хаҥаласка нэһииччэ кэтиҥҥин олох букатын манна график бөҕө. Онно Мэйэ Хаҥалас форум буола турар. Онно форумҥа тохтоотубут, ыҥырдыбыт. Бастакы чааһыгар ыал эйгэтэ диэн биһиэхэ хамсааһын бар үчүгэй. Аха, Мэҥэҕэ. Ырааттылар кинилэр. Ол гынан баран билигин хайда эрэ кадрбыт кыра оҕостук туохтаата. Тыгын Дарханы ээ ким Бүлүү университет киирэн хаалла. Дьэ ол киирбитэ да үчүгэй курдук тоҕо диэтэххинэ биһи Бүлүүлээбит Тыгын Дархан оҕо иититиэр диэн кинигэбит дополненная, исправленная наһаа улахан кинигэ буолар эбит. Ол туһунан кэпсэтии эмиэ барбыта. Ким кэлбитэ? Уй, молодец. Так, инньэ гынан буоллаҕына туох? Мэҥэ таһардыбыт дьэ, онно үчүгэй баайдык кэпсээтэ. Эн кыратык кэпсээ, аҕыйахтык кэпсээ. Эн пленарныйга выступайдыгын диэтилбиһэ. Пленарныйга выступайдаан хаҥардыы дьэ туох диэн вступительный тыла этэн эрдээн арай регламент диэн тыл иһилиннэ. Кэпсэттэ Ону кэлин мин хаатыы бөҕөнү хаатан, бу кыргыттар хаатыы бөҕөнү хаатаннар. Онтон Кэлэн бараммын киэһэ чэ Еган Егорович итиччэлээҕи көрбүт киһи буоллаҕын дии. Бырастыы гынар иниин итинник биһиги туохпут туох оҕуспут инин диэтээн дьоннорбут көмүскэтэҕин дии. Онно эттэ. Ээ, это хаҥардыбатылар дии. Наһаа скромный киһи Еган Егорович да олох бириэмэ олох букатын Ону өтө көрбүт Билиҥҥи олоҕу, инники олоҕу бүтүннүүтүн кини аатан хараҕынан олох туохтаан саамай-саамай на квантовом развитие на квантовом уровне. Биһи буоллаҕына кинигэлээхпит, бу хайдах үлэлээбиппитин барытын оҥоруохтаахпыт уонна мин ити кыратык недомогание буоламмыт кыайан оҥорбокко сылдьабыт. Защиту семьи диэн наһаа үчүгэй кинигэлээхпит. Онно бүтүннүү Яган ыстатыйата, Яган математикатын ыстатыйалара, профессордар ыстатыйалара, учууталларбыт ыстатыйалара бүүс-бүтүн онно ырылыччы киириэхтээх. Ону буоллаҕына бу пединститут уонна Анна Михайлова, Анна Михайлова олох ылсыһаннар, студент биэрэннэр бу кинигэни таһаарыах таһаарыахпыт диэн обещайдаатылар, потому что ол били хараҕым оннук биричиинэлээхпит. Дьэ онон ола эгди буола сылдьабыт табаарыстар. Билигин хайда эрэ ол квантовый уровень бэйэбит олохпутугар билэ сатыыр курдук өссө что-то мы чувствуем тоже. Ага. Онон хаамай биһиги дьэ тиһэх ыстатыйабыт ол туох диэн этэ? Нужен ли нужен ли семье квантовый скачок диэн бэйэм статьям киириэхтээх. Ону оҥорбокко сылдьар Оны ити оҥорторор буолла. Эпти. Барбыт аатыттан оҥоруохпут. Так, манна биир киһи олох скучайдыыр көрүҥ эрэ бу. Аха, тылла биэр. Бэйэбин хамбыйдылар. Ким ыйытыылаах, баҕа санаалаах дуу? Чэ бу мин төрдүбүн төрдүбүн төбөбүн бүтүннүүтүн билэр бииргэ үлэлээбит киһим кэлэн олорор. Этэбин диэки наһаа үчүгэй ыстатыйаны бу бу кинигэ туһунан бу оҕо сааһы дулубун диэн ийэм 100 сылыгар анаабыт кинигэлээх. Бу маны кини ырытан, олох наһаа үчүгэй ырытан, историческай залга кэлбитим доҕор. Тыл биэрбэтим ээ мин да. Оннук култуура тобох Чэ, дьэ билиим биэрэбин. Чэ, мин Сотникова Вера Андреевна диэммин. Мэҥэ Хаҥалас балыктаах бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Ол гынан баран дойдубар аҕыс кылааһы бүтэрэн баран онтон ыла тэйбитим. Иккис дойдум Төҥүлү буолар. Мэҥэ Хаҥалас тоҕо этэххэ онно онус кылааһы бүтэрбитим. Онтон үлэһит буолан кэлэн оскуолаҕа түөрдүөнүс сыл үлэлээтим. Барыта 45 сыл үлэлээн бараммын бочуоттаах сынньалаҥҥа барбытым. Ол иһин Төҥүлү эрэ олорбут буоламмын чэ Любовь Семеновнаны бэйэтин да сүдү билэбин, дьоннорун да билэбин. Мин ол өрдөөҕүтэ эдэр сылдьан үлэһит буолан кэлбиппэр кини ийэтэ Феврония Ивановна норуокка Хобороос диэн ааттыыллар этэ. Эбэтэр остолобуой дии. Уонна Михаил Петрович Романов оччолорго үлэлии-хамныы сылдьар кэмнэрэ этэ. Маамата Феврония Семеновна остолобуойга үлэлиирэ ас атылыыра. Аҕата буоллаҕына биһиэхэ оскуолаҕа интернакка үлэлиир этэ. Билигин санаатахпына, наһаа даҕаны сүрдээх эйэҕэс, элэккэй, көнө, киһиэхэ барытыгар абарах дууһалаах дьоннор эбиттэр. Ол иһин биһи эдэр кыргыттар остолобуойга барарбыт наар хобороостон ас ылар этибит, ыламмыт остолобуойга аһыыр этибит. Дьэ ол тухары күлэн-үөрэн, мичилийэн, наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн, кимнээх оҕолоро буоларбытын ыйытан, аны ол дьоммутун барытын кини билэр буолан хаалар. Онон наһаа элэккэй аҕас хаастаах үлэһит этэ. Онтон Михаил Петрович буоллаҕына интернакка үлэлиир этэ. Оччолорго биһи сэриигэ сылдьыбыта диэн билбэт буоллахпыт, көннөрү алтыһар этибит. Онно даҕаны бу наһаа үрдүк культуралаах, наһаа киһиэхэ барытыгар эдэргэ кырдьаҕаска биир тэҥ сыһыаннаах үлэһит этэ. Дьонтон саҕалаабы бу Любовь Семеновналыын аны бииргэ алтыһан үлэлээппит. Кини оскуолаҕа иитэр завуч этэ. Дьэ ол сылдьан. Профориентационнай үлэни аан маҥнай республикаҕа бастакынан кэлэрбит оскуолаҕа. Дьэ кабинет боҕону оҥорбуппут профориентацияҕа оҕолору идэҕэ уһуйаммыт дьон бөҕө, көрсүһүү бөҕө ыыппыппыт. Онтон ол Любовь Семеновна барбыта да ол профориентация үлэтэ химэрийбитэ, хомойуох иһин. Онон то бу Мин буолаантан аны дьылҕа дьылҕа хаан ыйааҕынан диирим дуу, куоракка кэлбиппит чаахсыс тохсус сыла буолла. Ол тухары Любовь Семеновна аны биир дьиэ түбэстибит. Кини үһүс этээспин, тохсус этээспин, ол иһин эмиэ алтыһабыт. Хасса да хаамабыт, хардырыта ыалдьыттаһабыт, дьэ ордук. Ол иһин бу дьэ үлэтин наар көрөбүн. Испэр сүрэҕэлдьии саныыбын. Наһаа даҕаны наар суруйа олорор буолан, биирдэ эмэ наадыйан ханна эрэ барабыт тута хаһуох үлэлии олоробун диир. Аны биһиги килэрэн маны бэрэбиэркэлээ эрэ диир тэтигэрдик. Ол гынан баран, бу үлэтэ наһаа кэскиллээх дии саныыбын мин 45 сыл усталлаабыт киһи. Тэһи билигин бары билэҕит. Билигин оскуолаҕа даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны наһаа элбэх эдэр усталлар кэллилэр. Эдэр ыаллар үөскээтилэр. Хомойуох иһин, билигин оскуолаларга урукку курдук буолбатах. Оҕо өскөтүн туох эмэ сэмэҕэ буруйу оҥордоҕуна, мин саныахпар, оҕотох туран хаалар. Тоҕо этэххэ кинини дьиэтигэр дьонноро бөҕөллөр, ону оҥорбуккун, маны оҥорбуккун. Оскуолаҕа дириэктэригэр тиийэ барыта кини буруйуттан иҥнэллэр, кылаас салайааччыттан саҕалаан, дьэ буруйун өйдөтө сатыыллар. Оттон бу оҕо бу буруйун хайдах гынан суох гынарын, туох түмүккэ кэлэригэр ким да өй укпат, ким да сүбэлээбэт. Ол иһин буолла бу кинигэлэр, аны буолла мин бэйэм саныырым, Билигин хомойуох иһин оскуолаҕа иитэр үлэ наһаа мөлтөөтө. Баҕар куоракка хайдаан билбэппин, дэриэбинэҕэ оннук буолла. Ол иһин буоллаҕына эдэр төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрэ бэйэлэригэр оҕолорун кытта туран хааллылар. Инньэ гынан бу иитэр үлэҕэ үлэлиир дьоннор бу кинигэлэр наһаа наадалаахтар. Бу бу манан киһи көрүн эрэ бу Бу кинини көрөн барабын мин маны төрөппүттэрин үтүө дьон буоллахтарына оҕо сааһын дьоллоох буолуо. Оҕоҕун киһилии ииттэххинэ кырдьар сааһын кыһалҕата суох буолуо. Бу олох бу кинигэ саамай сүрүн санаата, этэрэ идеята. Ону буоллаҕына дьэ Билигин эдэр төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрин бэйэлэрэ туран хааллылар. Дьиҥинэн биһиги көлүөнэ, бу сэрии саҕана, сэрии кэннинэ төрөөбүт көлүөнэ биһиги дьиҥинэн кинилэри иитэр, туохха эрэ угуйар иэстээхпит. Ол иэһин бу Любовь Семеновна наһаа үчүгэйдик достойнайдык толоро сылдьар дии саныыбын. Мантан ордук кини хайдах гыныаҕай, хас оскуоланы кэрийиэҕэй, оттон кини олорон эрэ бу бэйэтэ туспут практиката, бэйэтэ туспут уопутун, үлэтин, санаатын барыта бу кинигэҕэ тистэ. Кинигэ диэн буоллаҕына билигин кинигэни аахпаттар дииллэр гынан баран кинигэ үйэлээх. Үйэлээх хас эмэ үйэҕэ барыаҕа. Наадайбыт киһи син биир булан ааҕыаҕа. Ол иһин буолан мин бу кинигэлэри бэйэм баҕа санаам. Оскуолаларга тириэрдиэххэ наада. Ону тэҥэ министерство нөҥүө бэчээккэ сырдатан иһиэххэ наада, хаһыакка таһаарыахха наада, рекламалыахха наада дии саныыбын. Вот оннук чэ уонна Любовь Семеновна туох үлэтэ бу өйөөн кэлэн олороргут наһаа үчүгэй уонна оттон бу хаараннаах үчүгэй кинигэлэр үрдээх туһалаах үлэлэр таах хаалбаттарар баҕарыам этэ эмиэ эбди салгыы сайдан кимиэхэ да туһалаан оһуобан ыччаттарбытыгар билигин биһиги биһиги көлүөнэ сиэннэрбит ыал буоллулар хос сиэннэр төрөттүлэр онтон билигин биһиги интернеккэ дьэ кыайтаран эрэбит диибит Ол саамай сөптөөх эмиэ олохтоох курдук. Оҕо интернетинэн хайдар курдук буолла. Оттон ону маны биһиги эбээлэр, ийэлэр, аҕалар, эһээлэр маны биһиги ааҕан бараммыт ханнык эрэ түгэн көрүстэҕинэ сүбэ-ама оҥоруохпутун наада оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр. Үлэлиир кэммитигэр ону буоллаҕына мин боростуойдук толкуйдаатахпына туох кыра дэриэбинэҕэ оскуолаҕа да детсадка даҕаны маннык өр кэмҥэ хайда эрэ биир туохха хааһыга буһа олороҕун. Ол кэмҥэ буоллаҕына Любовь Семеновна диэтэ айылҕа дьоһун педагог диэн наһаа үчүгэй туохтаах программалаах, концепциялаах тахсан барыбытын өрө туруорбута. Барыбытын детсадтан саҕалаан оскуолатыгар тиийэ туора улахан хамсатар күүс киирэн буоллаҕына дьэ биһи оскуолалыын детсадтыын бары наһаа көргүмнээхтик наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит ол ол түмүгэ билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьаллар онно школаҕа наһаа үчүгэйдик үлэлиир ким олох ис-иһиттэн маннык Бэйэтэ талааннаах баҕайы учуутал баар. Ой, кыыһым аатын умнан кэбистим. Николаевнаны. Екатерина Николаевнаны. Ааха. Дьэ кини буоллаҕына билиһи билиҥҥээҥҥэ дылы ол экологическай туох ыллыктары үөдэннэри барытын ыыта олорор оҕолору оҕолорго сайынын буоллаҕына листовка бөҕөтүн туохтаан улахан дьоҥҥо кэлбэт кэлии бары дьоҥҥо билиҥҥээҥҥэ дылы туохтар листовкалары тарҕатан маннык экологическай үөрэхтээһини буолуох барытын ыыта олорор билиҥҥээҥҥэ дылы. Онтон туран буолла ити кэмҥэ буоллаҕына биһи үлэлиир кэммитигэр оннооҕор детсадка хас да сыл олох хойукка дылы ол Анна Ильинична үлэлээн бүтүөр дылы лааҕыр баар этэ, экологическай лааҕыр диэн. Бу оҕолорбут эмиэ Бычкаайык дэриэбинэ оҕолоро кыра эрдэхтэриттэн семейнэй лааҕыр курдук этэ. Үчүгэй баҕайытык үлэлээбиттэрэ. Уонна ол Анна Ильинична өссө наһаа үчүгэйдик эмиэ ити фитобар детсадка хас эмэ сылы быһа оҕолорго олох туохтаахтык ыытан кэлбитэ. Ана итирдик улахан хамсааһын уонна психологтары мантан таһааран Наһаа үчүгэй конференциялары ыытан, олох сэргэхсийии бөҕөтүн оҥорон, дьон өйүн-санаатын уларытар буоллаҕа дии. Киһи кыра дэриэбинэ. Онтон бу билигин ити этэн уонна олоҥхобут игин отча иһин элбэх этэ олох. Ото элбэх аха. Кырдьык олох ынырык үчүгэйдик үлэ туох Валентина, мин эйиэхэҕэ бу кинигэни бэлэхтиибин. Манна буоллаҕына, дьиҥинэн эйиэхэ баар. Бу ылыма. Бу туоҕа хаартыската эрэ суох кинигэ дии. Биир эрэ хааскалаах. Меценаттара уонна попечителлэрэ диэн. Онон буоллаҕына, бу кинигэ туга ис хоһооно сүрдээх киэҥ. Манна махтал педагогиката диэн баар эбит. Онно бу портреттарын Бу баар дьоннору да кэпсээтибит. Ильчук Любовь, Любовь Константиновна вообще олох айыы киһитэ. Хос арыйан туохтаабыта. Билигин да оннукка тиийэн эрэбит биһиги. Сотору хас эрэ сылынан баҕар көрүөххүт. Уонна буоллаҕына манна бу бу Толстяковтар диэн бу Толстякова диэн төҥүлү кыыһа кэргэнинээн сылдьар эмиэ олох хайдах көрдөстүм даҕаны. Уонна бу Валентина Васильевна дьэ оҕолоро бу манна тураллар. Владимир, Ньургуйаана уонна Илюша Аргуновтар бары попечителлэр. Эн эмиэ киирээр эрэ попечительгэ. Хата ол баар. Бу кинигэҕэ бурдук диэн тыллар бааллар. Истиҥ. Олох ровно точно эппит эйиппит. Бу бар. Турабын. Еган Егорович буолан турабын эптиэн. Сайдыы, сайыннарыы туһунан санааларбыт ордук духовнай өттүн буолулар. Бу инники бэйэбит биэрбит туохпутугар. Аха. Онно саҥа суоллары көрдүү сылдьан Новосибирскай куоракка олорор биир дойдулаахпыт атомщик учуонай духовность академиятын бочуоттаах чилиэнэ Максимовы кытта кэпсэттибит. Кини экологическай духовнай кут дабаан торума дириҥ ис хоһоонноох дэгиттэр суолталаан ыйан туран, Иоганн Максимов «Ступени эколога духовного восхождения личности» бэриллибитэ диэһиэхэҕэ. Онно бу дыктиһуруйбут. Бастакытынан, экодуховнай кут дабаан үөрэҕин ырытан, сыаналаан, билгэлээн олоххо киллэрэр бастыҥ педагог, эколог, психолог, юрист, анал үөрэх анал үөрэхтээхтэри түмэн научнай методическай сүбэ бөлөҕүн тэрийэргэ диэн. Сөп. Сэтинник. Кинигэ уопсайынан сыаналанна, мин наһаа үөрэбин. Онон буоллаҕына буолу мин соратнигым баар, олох аттыбыттан арахпат, ыалдьар күммэр аттыбар баар, икки киһи хаалла. Туох диэни үөрэр күммэр аттыбытыгар аттыбар бааллар, бырааһынньыкка аттыбытыгар бааллар. Дьэ иккиэн холбоон этин Мария Егоровна уонна Марфа Петровна. Мин кытык олорон Олорон олорон. Бу сүрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла. Кырдьык даҕаны бу мындыр Маннык буолуохтаах дьоннор кэпсэтии да. Биһиги эбэбит диэн буолара дуу ким Любовь Семеновна уонна эһэбит аймахпыт оттон Яган Егорович бу кырдьар саастарыгар олох мындыр саастарыгар тиийэн баран норуокка дьоҥҥо тиийэр икки үрдээх үчүгэй сүдү үөрэхтэри таһаардылар. Бу инникилээх үөрэхтэр диэн биһиги көрөбүт. Оннотон салгыы олох хайдыан наада, барыан наада, тэнийиэн наада. Онуттан биһиги бу саамай тэнитэр хайыр киһибитигэр Татьяна Ильинична үрдээх улахан махталлаахпыт. Онно оттон биһиги бу кут-дабаан диэн буоллаҕына, оттон бэйэбит өбүгэлэрбит үөрэхтэрэ эбит сөп диэ. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, олоҥхо олох маннык туруору ситиминэн биһи дьоннорбут барытын курдаттыы билэн, көрөн, өйдөөн, оннук салайынан, күнүнэн, ыйынан ыйдараннар бу үлэлээн кэлбиттэрин онуттан биһиги салгыы хайыннараммыт квантовай уровеҥҥа бу билиҥҥи улахатын сайдыылаах кэмҥэ кэллибит батта. Оҕолорбут даҕаны улаҕатыннык толкуйдаах сылдьардылар, эгэһиэттэрбит улаҕаты атыттар. Онно буоллаҕына бу эбэ-эһэ үөрэҕэ бу осуна бу кинигэ олох наһаа үчүгэй кинигэ. Хайдах баҕарар үлэлиир, тэнийэр олох кыахтаах кинигэ. Онон бу кинигэни мин оттон өссө биир этиилээхпин бу айардар өссө таһаарарга буоллар диэн эптэ. Бу кинигэни ол 800 штука диэн өйдөнөр буолла дьыбатта. Билигин туох инирааха? Библиотекаларга барбыта. Отто хеп атыыга улууспут республика республика киэҥ, онон буоллаҕына оскуолаҕа, учууталларга, иҥнэргэ тиийэн наада, кыдьаҕастарга тиийэн наада. Онотон хаамай кэскиллэрбит биһи оҕолорбут буоллахтара. Онон оттон мин бу эдьиийбэр наһаа махталлаахпын кырдьык дылы иннэлээх сап курдук кинини кытта булсубут булсаммын оттон бу хыдьабын бэйэм эмиэхэ хатан үөрэхтээҕибин учуутал этим урут көттүгэр. Ол гынан баран билигин хайда эрэ бу туохпуттан олох ол эйгэбиттэн туохтаабат буолан тэйбэппин эптэ. Биһи нэһилиэкпит буоллаҕына ити Олоҥхо киинэ диэн буолла Чурапчы Чакыр нэһилиэгэ. Инньэ үрдээҕин олох үөрэн аҕай астынан аҕай олоробут. Бу манан хибээстээммит биһиги да экотуризм даҕаны, агротуризм даҕаны курдук буолуохпутун сөп. Төһө баҕар бу ыйыгааммыт үөрэҕинэн, эрэликпитинэн төһө баҕара сайдыахпытын, тэнийиэхпитин сөп диэммит социумҥа улахан дьэ кэпсэтиилэри төрөппүттэринээн, оҕолорунаан игин үрдээх уопсанан айымньылаах үлэҕэ тахсан эрэбит диэммит үөрэбит, астынабыт. Онутан бу эдьиийим бүгүҥҥү күнүнэн олох итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Олох холобур туттар киһим. Олох холобур ылыахха наада. Бу маннык аҕа сааска дылы маннык айымньылаахтык маннык онно кини дьаһайдан психолог эбит. Ханан тугу кимиэхэ туох күлүүһүнэн аһан хайдах тылынан тиийэрэ олох чопчу билэр киһи эбит. Уонна эттэ бүттэ. Эн маннык гынаҕын, эн маннык буолаҕын, бу маннык туохтугун диэбит курдук эбит. Оттон ирдиэхтээх буоллаҕа дии. Хэп титинник оннуттан бүгүҥҥү бу кэпсэтии өссө инникилээх хайдыылаах буоллун диэн. Бүтэбит. Барҕа махтал. Наһаа үчүгэй истиҥ баҕайы кэпсэтии буолла. Марфа Петровна истиэххэйин. Истэн буоллаан. Мин биир тыл этиим туох диэн. Бу кинигэ ис хоһооно хас биирдии ийэҕэ, хас биирдии бэйэҕэ өйгө санаатыгар олорор. Дууһатыгар сылдьар. Ону кини хайдах да маннык киэрэтэр кыаҕа суох. Кини манна бэйэтин санаатын этиттэрэр, бэйэтин баҕа санаатын манна таба тайанар. Ол тайанар. Ол иһин бу кинигэ максимально всеми разными путями тарҕаныахтаах. Электроннай буоллун, оннук буоллун, маннык буоллун тарҕаныахтаах. Просто бэйэбит санаабытын этиттэрэбит, көмөлөһөннөрөбүт, туһанабыт. Атын туһунан. Итинник улахана. Үс тылын үөрэнэбин. Үс тылынан. Киниттэн үөрэнээччи.